Są takie spojrzenia, co w smutku zaklęte. Z tęsknotą za herbatą, bez cytryny samotności, chwilą uwagi, kawałkiem ciasta z rabarbarem, bez westchnienia ciszy, dotykiem, lecz nie godzin bezsennych, głosem, co nie tykaniem zegara, zimą, a nie przeszywającym zimnem, horyzontem, lecz nie bezkresnym, czekaniem na odgłos znajomych kroków, a nie na ostatnią chwilę. Są takie spojrzenia, co krzyczą przez ciszę.